Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi an-nabiyyi at-tahirin wa ashabihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظيم. Ibu-ibu jemaah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kami hormati dan yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada siang hari ini, pada saat ini Allah Subhanahu wa taala mengizinkan kita melakukan acara yang mulia untuk memperingati dan mengingat dan membuktikan kecintaan kita kepada baginda yang mencintai kita, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dengan memperingati saja kita dapat kemuliaan yang luar biasa. Semoga dengan seluruh upaya kita, dengan izin dari Allah Subhanahu wa taala, kita mendapatkan rahmat dan keridhaannya. Amin ya rabbal alamin. Disabui de izin ambo dari Pulau Biandang pe Komai tadi hujan lokal. Dari Biandang aja lah seorang boleh, di Pulau Sayak lah seorang lo boleh tadi. Janjan pitopang lah. Nya dapur deh betul Ustaz, ambo orang pitopang juga. Pitopang bobiak basah. Asal hujan, asal syukuran, dua boleh, alamat dah akan banjir. Dia ambo ketik tadi tak kurang di Pulau Sayak. Daripada basah-basah pe Komai kan. Jangan di situ lobek lo pada siko le. Soanan sampai di simpang Pulau Tinggi, anda bobiak di situ. Malah torang le. Dah ada titiok hujan di siko sanan bau. Contoh tu tiap untuk izin Allah untuk melaksanakan acara Maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam kita kirimkan kepada Nabi kita yang sangat mencintai kita, yang tidak rela, tidak ridha melihat ada seorang pun dari umatnya yang Allah masukkan ke dalam neraka. Yang Allah, yang Rasulullah inginkan kita selaku umatnya kogo sasodo masuk surga. Kullu ummati dakhalal jannah. Seluruh umatku, tiap-tiap umatku pasti masuk surga. Cinan lah kau kita masuk surganya po. Cinan bonaunya Ustaz. Cinan bonaunya. Sajahi apapun lah orang yang pernah melakukan dosa bodang, kalau ditanya kini kau nak niat serugo neraka, kan serugo je jawabannya. Apalagi kita yang tak melakukan kesalahan bahkan dosa godang sampai hari kini. Semoga kita betul-betul diberikan syurganya Allah Subhanahu wa taala berkat menjadi umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Pocau ke bu salawat je dah amo padahal. Kita termasuk orang kiki ke? Kiki kita dari pandangan Rasulullah. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ala ukhbirukum bi abkhalin nas.
Maukah aku beritahu kalian tentang manusia yang terkikir? Yang paling kiki itu, Bu. Ya, pakai alif tabdil di situ. Kalau bakhil tu kiki biasa punya kan. Tapi kalau la abkhal yang paling kiki. Kalau dibuat beko bahasa lah induk kiki beko kan. Siapa orang induk kiki itu? Bala ya Rasul, tentu ya Rasul, kata sahabat, kami tidak mau jadi orang yang kiki atau induk kiki itu kan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan pelajaran penting kepada kita. Man zukirtu indahu, orang-orang yang disebutkan namaku di sisinya, falam yusalli alayya, tapi tidak mau bersolawat ke dia dah. Fadzalika abkhalan nas, inyo ada dia orang yang paling kiki. Maka ketika disebutkan nama baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jangan boek-boek lisan kita, lidah kita untuk mengucap solawat dan salam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena syaratnya dua, ada solawat, ada salamnya. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ada dua kewajiban kita, bukan hanya bersolawat, juga mengirimkan salam. Kenapa cara Ustaz? Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Minimal solawat contoh tu je. Tak boleh kurang jualan. Kalau ditukuk ditambah boleh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad boleh banau. Tapi minimalnya salli wa sallim. Itu minimal, tidak boleh kurang dari dua kalimat itu karena perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka ulama menyebutkan tidak akan sempurna salawat seseorang kalau tidak disertai dengan salam. Dua kalimat boleh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, assalamu alayka ya Rasulullah. Boleh aja. Mana yang paling senang itu dan diambil. Yang penting tidak boleh kurang salawat dan salam kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika disebut nama Nabi kita, hendaknya kita juga mau bersolawat kepadanya. Ibu-ibu jemaah yang kami hormati dan yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Suatu ketika sebelum baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir, ada nama pamannya yang bernama Abdul Uzza bin Abdul Muttalib. Kenal ya? Abdul Uzza. Endak ada niat ya. Kalau Abu Lahab, nama asiku ada nama Abu Lahab. Aku bahaya. Ya. Abu Lahab paman Nabi itu. Nama aslinya Abdul Uzza bin Abdul Muttalib. Ya. Suatu ketika Nabi Muhammad nyokan lahir, Sayyidah Aminah inyo nak melahirkan le, pitawala Abu Lahab iko kepada budak perempuannya. Namanya Suwaibah. Hai Suwaibah, itu keponakan Dayan ataupun adik ipar Dayan, Aminah, inyo akan melahirkan. Pai tunggui dakwa kau. Kalau lahir anak Aminah tu sabun ke Dayan laki-laki ataupun perempuannya. Sabun ke Dayan. Kini sejak malam kau pai tungguinya. Kasua dakwa kau. Siap tuan. 20 Rabiul Awal, akhirnya hari Senin lahirlah baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika lahir, mulailah Suwaibah go mencari Abu Lahab cakap. Wahai Abu Lahab, wahai tuan. Apa sonang bonawati wahai Suwaibah. Alhamdulillah Aminah selamat inyo melahirkan. Dan inyo mendapatkan anak laki-laki. Masya Allah, inyo nak seketik gembira. Abu Lahab pun gembira dengan kelahiran anak dari Aminah. Sampai hari itu Suwaibah inyo merdekakan. Suwaibah,
Dek sonang hati dia yang dek kelahiran anak laki-laki Aminah tu dan merdekakan wakau kini juga. Akhirnya Suwaibah merdeka. Suwaibah binti Aslamah. Kemudian suatu ketika Abu Lahab go dapat luar biasanya ada namanya dalam Al-Quran. Terkenalnya langsung. Babuk socik suwek untuk Abu Lahab. Surah Al-Lahab. Apa arti lahab tu Ustaz? Yang menyalakan api. Ya. Orang yang memanggang atau menyalakan api. Sehingga dalam ayatnya go sayasla naran zatala. Apa arti tu? Bu, Abu Lahab go pasti masuk neraka. Macam tu pasti tu ha. Ya. Tapi ketika nyolah meninggal, saudaranya yang beriman, siapa namanya Abdullah ibnu Abbas atau ibnu Abbas, ya. Lalu Sayyidina Abbas iko bin Abdul Muttalib iko dapatnya mimpinya. Mimpi bos wojo Abu Lahab. Bronya, apa kabarnya dalam mimpi? Aduh. Apa kabar bronya? Ande nak sekete binaso dia yang dalam kuburan. Apa dia betunya? Ayo kau ni smackdown tahu dia tidak malaikat ni. Kau ni tackle kau ni hontak kau ni siksa tahu dia tidak malaikat. Jadinya. Tapi alhamdulillah jualan. Setiap hari Senin dapat keringanan. Dapat keringanan azab. Bahkan dalam riwayat yang lain disebutkan dalam sela-sela jari Abu Lahab go kolu ayu untuk inyo minum. Sampai inyo minum sudah inyo minum go dak takonang jo de inyo le azab ona mai yang lamang azab inyo tu. Macam tu tiap-tiap airnya. Masuk air Senin ringankan azab dapat dan minum dari sela-sela jari dan. Dia apa? Dia gembira dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Padahal ulun jadi nabi le. Ulun jadi Rasul baru lahir saja bergembira Abu Lahab pamannya atau Abdul Uzza ko. Walaupun lah pasti masuk neraka, namun Allah masih memberikan dia keringanan azab setiap hari Senin. Awak kan dak Abu Lahab dah. Abu Lahab dak beriman dah. Awak alhamdulillah beriman. Ikhwani, saudara-saudariku, lam yarani, tidak pernah bertatap muka, tidak pernah berjumpa denganku, walaki yu'minu bi. Tapi mereka dengan mantap beriman kepadaku. Saat ini aku merindukan mereka. Ulun lahir Muhammad Ridho boleh mak? Ulun lahir kita bersama boleh dulu. Nabi lah disabuin kita sampai boleh abad yang sampai boleh abad yang lalu. Ya. Awak dirindukan dek Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka balaslah kerinduan itu dengan memperbanyak solawat kepadanya dan selalu mengikuti tuntunan dan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya pada hari kini, siang kini, menjelang sore ko awak pun ikut serta bergembira. Maulid tu artinya hari lahir. Kalau maulud tu anak yang lahir. Siapa mauludnya? Nabi Muhammad. Maulidnya hari Senin, 12 Rabiul Awal. Awak lah masuk 7 boleh Rabiul Awal, 8 boleh Rabiul Awal Ustaz. Nyo banyak riwayat. Ada yang nyebut tanggal 2, tanggal 5, bulan Rabiul Awal. Bahkan ada yang menyebutkan bulan Ramadan. Tapi kebanyakan jumhur ulama mengatakan 2 boleh Rabiul Awal. Makanya bulan Maulud ga lama. Rabiul Awal sampai Rabiul Akhir Maulud je boleh. Bahkan sampailah Jumadil Akhir masih ada je oleh Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam kitab I'anatul Talibin, man uhibbuni, siapa yang mencintaiku, faqad ma'i fil jannah, maka sungguh dia akan bersamaku di dalam syurga. Karena mu bersama Rasulullah dalam surganya mak, amu apa naunya. Makanya fawailul liman la yarani.
maka celakalah bagi orang yang tidak bisa melihatku, kata Rasulullah. Berarti awak dia Ustaz. Kan tak ada pernah kita tengok Rasulullah lah. Tak ada orang. Fawailul liman la yarani. Celakalah orang yang tak pernah melihatku, tak bisa melihatku. Sanan hadis kago untuk isu mak. Bila hari kiamat. Setelah hari kiamat, hari akhirat, kita dikumpulkan. Kata Rasul dulu, fawailul liman la yarani. Celakalah bagi orang yang tidak bisa melihatku. Faqalat, Sayyidah Aisyah bertanya, man la yaraka ya Rasul? Siapa orang yang tak bisa melihatmu itu ya Rasul? Al-bakhil. Orang kiki. Kiki lah balik. Ya. Orang kiki, kata Rasulullah. Siapa orang kiki itu ya Rasul? Manil bakhil? Siapa orang kikir itu? Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Alladzi la yusalli alayya idza sami'a bi ismi. Orang-orang yang tidak mau bersalawat kepadaku padahal disebutkan namaku, padahal dia mendengar namaku. Maka salah satu untuk melihat Rasulullah cao untuk mendapatkan nikmat melihat memandang Rasulullah jua dengan memperbanyak solawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian akhirnya lahirlah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanya lu sampai jam berapa? Sampai asar. Ya, kan dah ngawe ke berbunyi memiksi tanya. Bunyi azan ka berarti insyaallah. Kemudian setelah lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja banyak tanda-tandanya. Patung-patung untu, api majusi, padam, ya, dan agama-agama yang lain resah gelisah dan juga para pendeta. Inilah risau je. Apa yang terjadi malam kau? Patung-patung lah untu aja. Tiba tengok api majusi yang tak pernah padam kau? Tak pernah padam ketika itu je. Majusi, agama majusi tu iblis Tuhan tu, Pak. Ya. Sebab dialog Nabi Ayub dengan Nabi Yahya dengan iblis mengatakan di situ majusi itu agamaku, kata iblis. Ya. Makanya api di situ sesembahan dia apa? Iblis go diciptakan dari api. Iblis go jin. Ya. Iblis go jin mak. Kana minal jin. Iblis iko dari bangsa jin. Dari bangsa jin. Dan jin itu terbuat dari api, tercipta dari api. Dan majusi itu agama yang dibuat dia iblis cakap, makanya nyo menyembah api penganutnya. Dan ketika Nabi lahir padam api itu. Dah 1000 tahun nyo hidup tahu padam ketika itu. Apa yang terjadi? Yang alhamdulillah ketika itu juga Suwaibah yang menyusukan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ketika inyo dibaikan nama, setiap anak yang dibaikan nama disandarkan kepada suku, disandarkan kepada patung, disandarkan kepada berhala. Sampai-sampai uang-uang yang patuh agama pun mancai bayi yang mendapatkan tanda-tanda kenabian tu. Sebab uang yang taat ahlu kitab kau tentu dehnya kau bahwasanya nabi terakhir kau lahir. Hari sualah pengadut kau pacai de kalian di Mekah. Ya, pacai de kalian di Mekah. Padahal Mekah mah ndak pernah seorang jo nabi diutus di situ. Ya. Tidak pernah seorang juga Nabi diutus di Mekah, sedangkan Nabi Muhammad diutusnya di situ. Kalau ditanya pula, apa di Mekah pun tidak di Kampar aku diutus Nabi Muhammad. Ya, nyawang Kampar aku masih ancak pengai tu. Ya, uang harap Mekah ke? Tak tahu bilang pengai lah. Luar biasa, saking luar biasanya nama masyarakatnya jahiliyah. Jahil lu bahasa Arab dulu. Bonga arti awak. Ya, jahiliyah tu orang bongak itu. Dia apa? Inyo bebas sesodo.
Dari kurun waktu Nabi Ibrahim sampai Nabi Muhammad juga lah banyak berubah kepercayaannya. Lah banyak pemikiran-pemikiran yang tidak masuk di kikir. Akhirnya Allah Ta'ala dilupakan, patung-patung pun disembah. Ada namanya Latta, ada namanya Uzza, dan lain sebagai macamnya. Dan Nabi kita diutus di situ untuk meluruskan kembali agama-agama yang pernah dibawakan oleh para Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sesuai pula dengan keadaan masyarakat. Lahir ndak lu adu ayah. 6 bulan di kandungan Abdullah meninggal pula. Lahir Sayyidah Aminah ndak lu maaf cakap qalu asir. Lah bacai pula ibu susuatnya. Siapa nama sama? Halimatus Sa'diyah. Ya, suatu ketika ada seorang perempuan yang latu turun dari unta ko dibuka ada Nabi sorban mak imamahnya ko diwantang ada dua perempuan tersebut di atas sorban Rasulullah inyo ko mak dayat hadhihi ummi iko ko amak dayat siapa Halimatus Sa'diyah makanya ibu susuan ko nak boleh awak nikahi nah. Dan jo saudara sesusuan pun tidak boleh awak nikahi. Ibu-ibu jemaah yang kami hormati yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, akhirnya lah mau pak pula sedangkan Halimah Bani Sa'ad ika lah mancai kolak kamu dia bayi kau ndak lo dapet denyo kan. Ya memang jalannya di situ. Untunya pun lah kauma Sayyidah Aminah. Mengapo pula untuk dia duduk di depan rumah Aminah katanya. Akhirnya dia gang mak dak amun to kau memang dak seketik codo tapaku untuk duduk di situ. Dak amu orang. Akhir qalu la Aminah. Qalu Sayyidah Aminah. Mau makan wak dulu ni. Kau segala macam. Sedang makan nampak dia boyan sedang tayun-ayun. Tengok dalam sedang baca hayo segala macam. Baiklah tengok. Dan akhirnya Nabi Muhammad maaf cakap memegang asi ataupun susunya si Halimah. Apa artinya? Litak ini. Dan ketika itu juga Nabi Muhammad diizinkan untuk disusukan oleh Halimah. Dan Halimah itu menangi pula. Ditegur dek Sayyidah Aminah pun dia menangi. Maaf cakap susu sebelah kanan nan kau lah mula macet. Tak kalu-kalu asil. Ketika anak engkau meminumnya kalu je tu. Lancar pula le tu asikanya. Itu menanginya. Salah satu bentuk karamah ataupun mukjizat Nabi Muhammad ketika ia masih kecil. Dan di situ ia tahu menyusu. Dah amunya menyusu di sebelah kiri. Sebab Nabi Muhammad dah amu ambil jatah orang. Sebab anak Halimah menyusu di sebelah kiri. Sedangkan Nabi Muhammad hanya mengambil di sebelah kanan Sayyidah Halimah tersebut. Ibu-ibu jemaah yang kami hormati yang diridhai Allah SWT. Tak lama kemudian babak pula laka Bani Sa'ad. Berjalannya berpisah pula jama'nya. Dia apa? Di situ kefasihan bicara ancak di Sa'ad kau. Kemudian di situ aman, damai situ. Dah ada propaganda politik segala macam kurang di Bani Sa'ad kau. Makanya Nabi Muhammad amannya di situ. Suatu ketika Halimah sakit pula. Bahimbau dukun-dukun segala macam. Mulailah ritual-ritual aneh segala macam. Bola tak patung ke polo batu sebelah kanan kiri. Akhirnya sadar Nabi Muhammad kah? Kacik abang. Lainnya ke Sayyidah Halimah jaka menengok amaknya di condatun pun nama berteputau lah sok datih dengan bacaan-bacaan tepoh-hapo segala macam. Akhirnya ditabu Nabi Muhammad. Patung tu compak, ikut dibuang, ikut di segala macam. Apa tu dukun? Hei, apa buat tu? Pepe sitan, jangan ganggu. Kau nak sehat amak orang angga dia. Tak dulu dia Nabi Muhammad pegang tangan. Tiba-tiba Sayyidah Halimah sadar dia. Sehat je ketika itu. Ialah jadi tabib je Nabi Muhammad ketika inyo masih kecil, inyo lah bisa menyembuhkan Sayyidah Halimah. Terkenal pula inyo ketika itu. Belum lagi
Ketika ada sedang bermain dengan saudara-saudara sesuannya anak si Halimah kak, datang pula 2 orang yang tak dikenal. Apa kau aja ditangkap Nabi Muhammad kak Sudahlah ditangkap, dibola pula lah dadonya. Diberasion ni sisi segala macamnya. Akhirnya mengadulah saudara sesuan ataupun anak Halimah kau, mak, apa nak? Muhammad di maliong 2 orang. Sudah tu dibola pula lah dodonya. Lalu meninggal. Muhammad mata. Muhammad qad mata. Sungguh Muhammad meninggal, mati je mak. Baca cayan. Ketika dicai Nabi Muhammad kita kocok kakak, lepucik je lah. Lepucik je lah. Maklum dah sudah operasi tu kan. Tak pakai bius, tak pakai apa segala macam, tak pakai oksigen dah. Langsung main bola kawan tu nya. Cendah tu operasi kamu. Cuman dokternya yang terahli, yang paling ahli nak perlu bius segala macam dah. Akhirnya Nabi Muhammad pun masih hidup walaupun dia pucik kata. Dek takui. Akhirnya Sayyidah Halimah mengembalikan Nabi Muhammad kepada ibundanya. Akhirnya dapatnya bermain dengan amaknya. Akhirnya ingin berkunjung pula ke Yastrib, menengok ataupun berziarah ke makam ayahnya. Ketika itu Nabi kita berumur 6 tahun. Amaknya lah sakit pula. Lah sakit lah amaknya mak. Yang tak lama sudah tu amaknya pun akhirnya meninggal. Yatim piatu. Kocok bau ndak ada ayah. Lalu lahir ndak ada ayah. Bau masih sedang main-main, anak-anak bayi menyelewa menengok lah meninggal pula amaknya. Akhirnya dikasuh dek datuknya, Abdul Muttalib. Abdul Muttalib, Bapak Ibu jemaah yang kami hormati yang diridhai Allah. Dia apa dibiarkan macam tu dah Allah Taala supaya Nabi Muhammad kau betul-betul dipersiapkan. Dipersiapkan. Dari lahir lendak bisa merasakan kehangatan pelukan ayah. Sedang bayi inyo anak lah meninggal puluh amaknya tompe bermain segala macam. Sudah itulah bayi puluh 8 tahun dikasih ada tua semua mengembalo apa gembalo puluh lepas. Kecil pula mengembalo. Yang dikembalo binatang ko yang luar biasa puluh pangai. Apa? Domba. Kambiong. Kan ya. Dia apa dia betul Ustaz? Dia lau ke kanan, lai ke kiri. Dia gang ke depan, inyolah bersama-sama ibu pula kelompok yang lain. Nyo umat go parah apa diko le ko. Disuruh ndak amo disuruh ditoga apa lai. Dan geluang lain do zaman dulu anak kita je lah. Mak. Anak kita manjit. Hayung, jangan manjit juga jatuh. Sampai ke pucuk tu. Jadi tetagah pula le makin beyo manjit. Cuba disuruh ya, tiap pucuk yang sampai gitu pai ya. Main lusu ke bawah tu. Apa nak jadi manjit je. Jadi anak kita tu memang tak bisa ditagah gini ke. Disuruh. Buat mana we? Ibu di sekolah kami di pesantren jangan manjit pagau. Beyo manjit pagau. Apa manjit pagau tu? Manjit pagau tu. Tak ada umur dah. Kan Nabi Muhammad lah dipersiapkan oleh Allah Ta'ala. Mendapatkan manusia-manusia yang lebih parah puangainya daripada yang digembalo dia tu. Dengan suku yang luar biasa inyo tak boleh seorang takonai dah sesodo menyerang dua. Tak boleh tersinggung dah sesodo suku berapa orang. Cendah tu dulu. Dan cuba lo menyindiu-nyindiu pitopang linguang dah sesama dia wang domo cendah tuju. Alun mereka pilih lalu ni kau segala macam dengan suku-suku yang ada di Arab situ. Jadi Nabi Muhammad kita ko Bapak Ibu jemaah yang kami hormati lah dipersiapkan oleh Allah Taala sejak inyo kecil. Apa nama dia Ustaz? Proses. Nabi Muhammad ko kalau kita kini ko dan kita nilai nak sekitar luar biasa. Nomor 1 orang yang membawa perubahan di tingkatnya Nabi Muhammad kita kecil. Tengoklah survei di mana-mana negara, orang yang membawa perubahan satu-satunya di tingkat di peringkat nomor 1 baginda Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Tapi jangan tengok kini kau. Tapi proses menjelang itu nak seketir berkorban harta, nyawa, darah segala macam. Jadi ibu-ibu jemaah yang kami hormati yang diridhai Allah Subhanahu wa taala, makanya kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri Rasulullah suri tauladan, contoh. Apa dia suri tauladan ataupun contoh pula dan disabin dia Allah Ta'ala kepada Nabi Muhammad? Ya awak manusia ke menyelewa, menyontoh, mencontek, manuwe bahasa kami di biandang tan. Di sekolah, tengok kawan. Ya. Mencontoh, ada orang gale bakso bakar lah soto pula. Ada orang menggale kain dan cinan pula. Ada orang nak buat kolam lah soto pula. Ada pokok awak go hobi mencontoh. Yang urusan dunia je mencontoh, apalagi kebaikan diri kita. Kini anak kita go bingung mana tuntunan kau. Mana contoh kau. Makanya guru go luar biasa, digugu, ditiru. Yang digugu go nak lama. Ya, digugu go. Sampai kini honor ulun digaji. Ya. Ada gaji bertahap pula tu. Yang kawan bertiga dapat yang nemo kia ber 2020. Yang kalu 3 punya. Lah ngiler pula yang lain kawan kalu kia. Lah kalu pun punya proses pula lah tanggal 20 baru bisa dicairkan. Dicairkan ni koinnya eko matre eko segala macam lah. Digugu, dituntut untuk ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Ya. Contoh itu luar biasanya. Makanya peribahasa guru kencing berdiri maka murid kencing berlari. Ya, jangan cuba-cuba salah contoh. Jangan cuba-cuba. Dan praktek itu akan lebih menyentuh ke dalam hati daripada menyuwa. Ayo ambil sampah tu. Tu mengelinci. Ya seorang le tu. Lai je le. Ada je alasan dengan kantongan tak kan lodak itu. Tapi kalau awak yang memulai mah ambil tangan, ambil segala macam. Nampak itu? Ururan tu. Akhirnya nyo soto pula. Ndak bono soto nan punya hati berasio tu sekuang-kuang. Ustaz mi biarlah ada nambil. Kia. Nyo lebih menyentuh praktik daripada hanya menyuwa. Yo sembayang. Apa lu sembayang lah. Yang mengaji ni. Ayah tak pernah mengaji dah. Layan mula dia semua. Ayah tak mengaji pun. Kan anak kini kau lah pandai menjawab mah. Luar biasa pun setiap zaman kau makin luar biasa pun anak kita. Lu ledek HP le. HP kau pengaruhnya. Sekali 2 kali berimbau tak jongan boleh tak. Pensan. Lah 3 kali berimbau. Oh iya bau. Oh inyo lu jadi kekawak ke kiyo pada tu. Tanu mano ju pikirannya bau. Lah batu wi ke kamar ndak ju pada. Lah basunggat bau nampak ya. Apa maknya sudah tu. Lah bahasa kain ke godon nampak awak. Memang sudah tu zamannya. Jadi kita setiap zaman ke harus mempunyai cara-cara tertentu. Karena setiap zaman ada uang dan setiap uang ku ada zaman. Awak zaman awak kan ada HP kamu ada dia. Dah ada Android, kau ada pun HP hitam putih apanya. Telilit ya. Itu bunyi kamu apanya. Main ular tangga punya kamu aja ulet teman cendapoy Nokia tu kamu. Ini Sosodo internet lengkap jaringan lah 4G gini nak masuk lah 5G le. Ada juga 6G le, 6G so sama amus ada. Sebab akan bertambah, akan berkembang. Namanya dalam pelajaran globalisasi nama. Ya. Globalisasi go bagaimana cara memudahkan kita. Kamu nyeleo wak dari sekolah pergi mengaji berjalan kaki, baobor kamu batrongkeng, ya segala macam kini. Tengoklah nak kalau mau jalan kaki, Honda, bantau. Nyo kan awak je rencana tu, ambil rencana tu nya nak ada kawan ni masuknya rencana tu. Akhirnya ya sakit peluh. Ama pun lah ni. Dia memang macam tu dia mak. Kalau ndak pandai-pandai menyikapinya luar biasa.
Dan setiap kita kau seperti Nabi Muhammad punya proses. Jangan ditengok Muhammad Ridho kini, tapi kalau pertama ceramah, ada namanya follower segodang jagung tu lah posuat ada. Dan follower sajuk ada ingin apa? Ajaklah, menggegek dan tamik, menggegek entah tangan tak jolly kadang kita. Ini santai je ni kan. Kalau dulu Assalamualaikum, babi dah pindah, Lalu mereka megang konsep les Assalamualaikum. Ini proses je lah tu dia. Kalau nak new kita harus kita lalui proses tu. Dan Nabi Muhammad yang ditengok kini, tapi perjuangan yang luar biasa yang harus kita ingatkan. Dan kita mau menghargai dan menuntun ataupun mengikuti tuntunan tersebut. Apalagi ibu-ibu, yang paling berterima kasih amak ke dia, perempuan ke dia, yang dulunya tak dihargai, warisan tak dapat, dilahirkan hanya untuk melahirkan. Kan tak ada kojo dulu kan? Dilahirkan hanya untuk melahirkan. Kasau boleh tu kau bini. Ada lapuan boleh pinjam bini yang ni, bawa bini kau pulang. Boleh dulu kan jahiliah. Ya, lu kontrak le, lu ingat segala macam le. Dia cuba lah nolak le. Apa lagi jadi budak. Alhamdulillah. Tapi datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengangkat derajat perempuan. Yang tadinya bajunya walauzubillah lah tertutup beliau. Yang dulunya sampai hanya mata nak nampak. Yang lain tertutup. Ya, sampai Sayyidah Fatimah kau cek mata ni nak nampak. Dan bajunya kau nak joleh lekuk tubuhnya. Sampai-sampai ndak ada socek jo riwayat mengatakan Sayyidah Fatimah kau entah gendut, entah kuwi nak jale kau dah. Sebab apa? Pakaiannya memang ndak menampakkan lekuk tubuhnya orang. Kalau kini ada je yang kurang bahan ni berpakai kau. Itu nambah pilih KTB. Kau tiap tak buka baju. Ada je lah nak KTB tu dia babak kadang. Kapasau cendak apa kain lolok cendak tu je pai kapasau. Ada je yang transparansi le berpakai. Tengok tukang parkir hilap taubi. Ibu-ibu jemaah yang kami hormati, yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Ya sebab perempuan kau fitnah. Perempuan ni kau kalau boleh dipertuhankan, iblis lah mempertuhankan tuan-tuan kau. Sebab tipu daya iblis kau biasanya. Tapi kalau tipu daya perempuan, kau dia yang luar biasa. Contoh apa? Nini awak mau jual tu awak makan buah huldi. Makanlah bang. Oh mak tu bang. Ajan-jan abadi wa dalam ko bang. Alale. Tak bang sayang ke dia ku nak mau makan mana dah bang sayang ke dia ko nya. Alale. Kau ni lo ketik makan tu jadi. Ya. Tengok bini uang lah makai golang alale bini awak. Bang sayang ke dia ko bang. Dia kawan tu makan golang tu lah godang-godang ke ganti kapal laku golang ada tak. Apa cak cincin dapat jadi lain. Ada sakit polo abang awak. Ini dah tu dia. Akhirnya nak baca itu. Tak pun sayang kata kalau celah bang. So monggo sudah tu kan. Ini lengkap dia. Fitnah perempuan kau memang luar biasa, Bapak ibu-ibu jemaah yang kami hormati. Tapi perempuan ni kau luar biasa pula sebab di balik kesuksesan Rasulullah pertama kau ada peran Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah kau tak kurang berkorban juga lima. 2/3 Arab ketika itu tu kekayaan inyo tu. Menikahnya Nabi Muhammad habis. Kayunya habis. Luar biasanya segala macam. Ya, dari sekian banyak anak ke inyo yang paling banyak. Ya, apa namanya Abu Qasim sampai ke Fatimah. Ya, 5 orang dari maaf cakap dari Sayyidah Khadijah. Yang lain tu barulah dari isteri-istrinya. Lah setahun Nabi manduda bau didosa inyo menikah beliau. Jadi Nabi ko kalau disabui ko doyan perempuan dah. Apa tahun Nabi jo Sayyidah Khadijah. Sedaknya menikah 25 tahun lah sampai umur 50 tahun. Ya. Kan luar biasa. Nah ini nikah, tak poligami, monogami Rasulullah kata. Seorangnya perlunya.
Itu pun dalam setahun menduda di dosa atau dia yang lain nikahlah ya Rasul, nikahlah ya Rasul. Makanya Rasulullah suri tauladan yang terbaik, ibu-ibu. Ya. Rasulullah laki-laki, rumah Ustaz kami perempuan apa kan kami contoh ke laki-laki. Oh dia ada Nabi perempuan apa kaannya. Mama aku kadang tuntutan luar biasa ibu ya. Dia apa Allah Taala ndak mampu lah Nabi perempuan, nyo perempuan banyak geno kete. Kan tu genonya. Ndak mungkin beko dah turun Jibril beko menurunkan wahyu sedangkan perempuan tu sedang haid. Apa jauh tu? Artinya Jibril dan sedang haid dan ndak mungkin baca Quran do penuang sudahnya. Ndak bisa tunda-tunda masalah gini kok kan diselesainya Jibril. Bacanya. Ada seorang halangan dan Jibril. Minggu sudah kau mainnya. Abilo kan selesai masalah. Tiba bapa orang beko perangnya. Soalnya Nabi sedang bunci. Nak melahirkan le. Nak melahirkan Nabi lo baca. Hati dunang. Sudah lahir su aku ada bapa orangnya. Abi awak dibantai dia orang. Bila kan berkembang segala macam. Sudah beko melahirkan lah nipas lah le. Sudah beko lah inyak kalau nama le. Sudah beko ne. Bila kan selesai agama kalau Nabi diambil dari perempuan. Dan perempuan lebih mengkedepankan perasaan daripada logikanya. Makanya kalau masalah perasaan monang tuan-tuan. Ya, jago tuan-tuan. Makanya perempuan apa malah laki-laki nak peka juga. Ya. Nak mengerti keinginan awak, perasaan awak, nak mengerti perasaannya. Memang laki-laki itu ketek perasaannya. 9 perasaan dari 10 itu ke ibu-ibu diam. 10 dari akal tu, 9 ke kami diam. Soci ke tuan-tuannya. Makanya ibu-ibu maaf cakap perempuan sonang bono diduto-duto. Sonang bono dibodoh-bodohinya. Akhir seorang nama membuat kami sesodo jantan konai kan. Dia apa? Nyo prinsip macam tu dia. Leski bilar ambil masalahnya dek lestinya. Kami Muhammad Ridho pun kena sambut lah. Bila pula dah nikah je lestina. Dah menggibah lu sak. Ya kan dia apa? Ambil contoh ke yang nampak. Ya. Jadi ibu-ibu jemaah yang kami hormati yang diridhai Allah, kalau ingin mengoek kuku je lah yang dihampai mu. Jai jadi ibu. Ikut dia seorang laki-laki, sesuatu laki-laki sama. Tak berperasaan. Tapi iya laki-laki juga. Ya, aku kuku daging jadi ibu pula sakit dia dah kalau darah. Memang ya. Kalau nan sianu dia salah, alat sianu dia salah. Yang lain tu tentu contoh tu. Kebanyakan contoh tu ustaznya lu tentu deh. Wah macam tu lah, tapi dah ajar ni. Tadi boleh kan. Ibu-ibu jemaah yang kami hormati yang diridhai Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya yang diambil dari Rasulullah contoh-contoh terbaik. Apa yang dibuat dari Rasulullah itu yang kita ambil. Mulai dari contoh bagaimana nyo makan, bagaimana nyo minum, adab makan, minum, toilet, bergaul segala macam. Dan contoh itu nan perlu kita. Sehingga innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Rasulullah diutus untuk menyempurnakan akhlak. Ndak untuk sekolah tinggi-tinggi doh. Ndak untuk S1, S2, S3, S3, S1, S3 doh. Untuk akhlak. Al-adabu fawqal ilmi. Adab tu lebih tinggi dari ilmu. Maka ketika kita meletakkan adab di atas ilmu, maka ilmu akan terarah. Tapi kalau kita mengkedepankan ilmu daripada adab, tu biliru. Iblis tu ndak kurang cerdik. Fir'aun tu ndak kurang cerdik. Namrud tu contoh tu juga. Korun tu apa lagi? Haman apa lagi? Tapi nyo mengalahkan moralnya. Maka ndak contoh padi dibuat. Makin baisi makin nunduk. Padi ampo. Nak tahu bang nak ngada aja. Awak ni padi boni sadia. Makin baisi makin nunduk. Kau ndak padi ampo nak baisi tu ngada tu bidangin kan. Awak hendaknya contoh tu. Contoh apa? Padi boni. Yang diharapkan apa?
Anak awak codiok alhamdulillah. Anak awak pintar luar biasa. Anak awak S1, S2, S3 alhamdulillah. Bagaimana akhlaknya? Ya. Kenapa adabnya kepada kita orang tua? Bagaimana adabnya kepada tetangga, masyarakat segala macam? Mentang-mentang lah tinggi lemu segala macam, awak nak sapu je kan? Lalu mereka lalu dak kelason juga eleh. Segala macam terlampau juga eleh. Jalan dak injak tanah le kuntilanak. Ibu-ibu cuma kami hormati yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Makanya al-adabu fawqal ilmi, dan Rasulullah diutus untuk menyempurnakan akhlak, menciptakan kembali adab. Laisa minna man lam yarham saghirana wa lam ya'rif sarafa kabirina. Bukanlah golonganku orang-orang yang tidak mencintai, menyayangi yang kecil dan yang tidak menghormati yang lebih tua. Oh, Rasulullah majau. Kalau ndak sayang ke kecil, ndak hormat ke yang tua, ndak golongan dia, ndak umat dia. Dan mereka sifat-sifat yang akhlakul karimah le. Laisa minna zu hasadin. Bukanlah termasuk golonganku orang yang hasad. Dongki, iri hati. Orang nan mendaki, ongok nan sosak, lubang hidung, kombang kompi, nak cukup dah. Orang nan mendapik alale, gibah atau segala macam. Zu hasadin dak umat dia nak. Namimatin, alale. Namimah. Dak umat dia yang uang namimah ko doh, kata Rasulullah. Apa namimah tu Ustaz? Menceritakan yang tidak sebenarnya. Apa gunanya? Mausak hubungan orang lain. Bagaimana caranya? Entah riba, entah fitnah, bekok le kan masuk ke dalam tu. Alun bumbu-bumbu bekok le. Iya, alun raiko, alun garam, alun santan, alun lengkap segala macam. Kau nak tu nak jadi gulainya dah. Ada tu namimah. Tiba ke si A ko cenoko pula ni. Tiba ke si B ko cenoko pula ni. Akhirnya bantau kan, tepuk tangan dah bungkang lah kalian, ya kan? Dak umat dia no. Kalau ada orang macam tu mak, kalau bisa jangan dibawa kawan. Kalau lain tolok bisa kita mau ubah-ubah, tapi kalau ndak itu penyakit paling parah tu. Ada riwayat kamu mak dalam kitab kau je. Ya. Ada kamu di pasau budak. Aduh, penggali kau menjual budak perempuan tapi ndak ada cacik dak. Ancak lekuk tubuh mantap segala macam, buto ndak ada, pokok ndak ada cacik dak. Datang orang kaya membeli, bila belinya. Jangan beli lecu. Apanya? Memang ndak ada cacik dak, tapi penyakit parah dalam lenya. Apun? Namimahnya tu. Namimah adu mananya. Bawa ke mana belinya? Akhir diboli dia acu kau. Bawa pulang sampai di Tibul. Sampai ke rumah, cuba jadi pembantu segala macam. Lah bapa air di rumah mak, mulailah timbul elok selero. Timbul selero beliau. Timbul selero. Apa ni nyo ke acik kau bini acu kau? Ya. Apa kau? Acu nak berlaki le. Acu Cina nak berlaki. Ya Cina ke sianu tua. Kalau nak cik ambil tawi, menjando lah cik lah. Yeyo lah, bersumpah pula, wallahi. Ya Allah. Atau apa cara kau ni? Beko ambil guntiong ngabu apa ke dukun beko. Wa guna-guna, yo setia ke cik. Iyo, tapi acu lah jadi gen lelin. Beko malam je dah, acu lolok dah ambil abu beko kete. Akhir picahayo acu ko cakap. Lun sudah nanti dah lu, golak rasa sama. Sudah tu, dah lama dah pergi pulau ke acu kau. Cu, apa kau? Acu nak sayang ke acu lagi. Apa? Nak bunuh acu Nak cu cayo tengok beko malam ni, bunuh acu Bapa membuktikan, cuma dah pura-pura lolok kalau nak bawa pisau beko ke dalam kamar ni. Niat acu kau ambil, buat acu. Cuman dek fitnah budak cakap kan tak dibunuh tu bekok. Tengoklah berpisau bekok. Kalau ndak awas kau sepagi. Asli wajib. Akhirat cukup pura-pura lolok lah mak. Tiba wajib kau berpisau. Ande iyo ti sonan cito budak dan cakap ke kan dibunuh tak mungkin katanya. Ketika ambil polo acu kau kan tak membantai
Abu nak mantinyo dia kan. Dia ambil pisau wacik ko do dicucukkan kungan mati kau. Tak jadi mati kau mati. Akhirnya laki bini membunuh. Ya. Jadi namimah kau luar biasa. Kalau ada orang macam tu jadi buat kawan. Ya. Tiba ke tetangga ko cenoko, tiba ke tetangga B cenoko, akhir berbantah jo A jo B kon deh, nak seketik semangit tepuk tangan. Itu te ko jo bini Abu Lahab. Ummu Jamil. Ya. Tukang bok kayu api tukang sulu, tukang kompor. Ndak ada tukang lem gini le. Lah tande. Tukang kompor sodong. Pindah siko de maji ya. Siko insyaallah. Selesai lah masing-masing. Wala kahanatin. Bukanlah umatku yang sering minta tolong ke dukun. Wala ana minhu. Dan tak cendak tu. Makanya kalau ada punya sifat hasad, punya sifat namimah, maaf cakap yang minta-minta ke dukun untuk segala macam, minta ke hantu setan belang tanah segala macam. Tu tak umat dia tu. Ya, tidaklah umatku yang tidak menghormati, menyayangi segala macam. Dia jauh kita dari Rasulullah. Mulai kocoknya terkenal jadi Al-Amin. Orang yang jujur terpuji dan orang jujur kau payah begini. Ya, orang jujur kau payah begini. Apa jujurnya dah panawak dan seketik lomak situ belakang dah cerapo pula. Janji beriyo janji, tiba dapet janji tinggal janji. Amanah dapet akhirnya khianat juga jole kan. Itu sifat nifak tu. Uang namanya munafik. Aku payah juga ketek. Para jo uang cendoko. Dan Rasulullah memberikan tandanya ayatul munafik. Ada 3 tanda munafik. Idza haddasa kadzaba, apabila dia berbicara dusta, apabila berjanji khiyat memungkiri, apabila dibai amanah khianat. Ada orang macam tu tiba kami esok jadi pilih. 2024 ko lale ko, alun kaman mantau jilbab ko male. Alun beko le tiba le si A si B, lengkap dah segala macam. Minyak le, apa le minyak mahal gini ko kan? Cap dah sado. Awak tiba wirid maulid Nabi soto solawat. Tiba baca ayat kursi menyeleo, baca ayat kursi dapat kursi hilang ayat. Konang deh. Ibu-ibu jemaah yang kami hormati yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Jadi nabi kita go yang pertama inyo ditempa oleh Allah, meninggal ayah, meninggal ama, meninggal datu. Tak lama untunglah Abu Talib lama ketik sampai Nabi Muhammad ko diutus menjadi nabi dan rasul masih duit Abu Talib ko. Dan inyo ti yang membela mak. Abu Talib ko ti yang membela. Sampai akhirnya Abu Talib ko kan meninggal, menangi Rasulullah ko. Wahai pamanku, masuklah ke dalam agamaku. Bersyahadatlah, niscaya Allah akan mengampunimu dan memasukkan kamu ke dalam surganya. Alaleh. Pertama, cinan dia Abu Talib ko mak. Ya cinan dia. Alun beko Sayyidina Ali, beko yang mau ayah Abu Talib ko. Alun jelaya. Ya. Ali bin Abi Talib segala macam. Tapi akhirnya didosa lah deh pemuka-pemuka Quraisy go. Kan batingkan Tuhan ayah datu awak kamu nah mungkin dah. Akhir nak jadi. Menangi-nangi Nabi Muhammad akhir meninggal Abu Talib dak jua masuk Islam dah. Apa kata Allah Taala? Innaka la tahdi man ahbabta. Muhammad, bukan engkau yang memberikan hidayah walaupun sekalipun kepada orang yang engkau cintai, walakinnallaha yahdi may yasha. Tetapi Allah lah yang akan memberikan hidayah kepada siapapun yang dia inginkan. Bilal bin Rabah, dapat hidayah. Cendah tu maaf cakap perawakan, tapi jadi gegala mak. Trompa je tak ada ngau dalam serugo Rasulullah. Walaupun maaf cakap hitam kolam segala macam kalau senyum gigi nampaknya, tapi sandalnya tak ada ngau dek Rasulullah. Alun Julaibib le deh. Antu Julaibibnya. Ndak Ustaz Aci tahu 10. Ya, cendah tu Julaibib kan ndak amonya juga lau. Pendek, bulik, buak, kusui segala macam. Tapi apa? Menjadi primadona di kalangan bidadari. Julaibib nama. Ya, dan lain sebagainya macam. Lazan.
Ibu-ibu jemaah yang kami hormati, yang diridhoi Allah SWT, sebenarnya masih banyak dan masih banyak. Kalau dibaca cici ada kata baca bahasa doa mah. Tapi hal-hal yang terpenting bagi kita selaku ibu-ibu yaitu seperti penyokong Nabi Muhammad yang dilakukan oleh Sayyidatina Khadijah. Ketika Rasulullah dapat wahyu pertama, "Zammiluni ya Khadijah." Apa dan Khadijah kio mak? Ndak bertanya jule langsung dibuat perintah laki, ndak nyonyi dah. Awak ndak kan pulang lagi beko sesodo seluk beluk mah. Mano cakap berapa kilonya, berapa piti segala macam. Kau main sodonya, setorannya. Laki ayu lu dapat kopi tanah mano bu. Nan bini lah setoran. Khadijah ndak berpalu latonang Rasulullah. Apa tadi terjadi bang? Tu lakonyang lah minum mah bang awak suka do. Lebih banyak zoki cokonya bang. Alhamdulillah. Allah mah. Kok sesuatu sakit pergi ke kiyo je tiba di kantor lah kone ke kota cakap tiba rumah lah ombeng pula. Tu kan tabi cogai tabi piang tabang minyak segala macam tu. Jadi Khadijah mah luar biasa. Ini ada dia yang membuat cemburu segala macam isteri Rasulullah. Padahal Aisyah nak seketi onca do gadi pula le, tapi cemburu dah Khadijah. Padahal Khadijah lah meninggal. Dah lah tua le kak lah meninggal. Cemburu je nya kalau nak contoh Khadijah deh. Contoh Khadijah kalau Khadijah pandai ke laki. Ibu-ibu kan insya-Allah calon-calon Khadijah zaman kini kan. Tapi perangai Khadijah zaman kini, zaman kaumuan atau itu, ya itu yang menjadi penarik kita mengingat Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin kalau ada pertanyaan silahkan. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Dengan memperingati Maulid Nabi Muhammad 1444 Hijriah ini, mari kita betul-betul bisa menteladani Nabi dalam tindak tanduk kehidupan kita. Sesuai dengan apa yang Nabi lakukan, itu pula yang kita lakukan, sehingga berarti dan bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab ketika kita melakukan apa yang dilakukan Nabi, itu merupakan hal yang bermanfaat bagi kita, bagi diri kita, apakah lagi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih Muhammad Ridho. Ambo nama Muhammad Ridho. Ya, kenalan di ujung Jawa ya. Ambo orang Pulau Biandang. Lahir di Biandang, nikah je orang Pulau Biandang, punya anak di Biandang, tinggal di Biandang. Titik. Jadi nak payah di Biandang sadar. Nak boleh lope di orang Biandang. Kau ni ancam, cubalah cari orang lain, kami tobang botang, payahlah berambu di Biandang. Akhirnya nyatanya jodoh ndak jauh, tetanggaku idolaku. Beda RT sa RW nya pi beda RT. Jadi dapatnya sonang ciknya mah dapatnya ngau amak ayah le kan. Rogak beko nyilau je nampak langsung dari dapur kali. Rogak beko ngong sampai. Kalau sampai lo ke Medan kau sempat je Medan kau mata bilo pulang. Sampai dah jauh-jauh Jong Batu tapi lo kau main kan. Kau ndak dokenya alhamdulillah. Ada hikmahnya. Ambil yang lemak-lemaknya je. Yang buah-buah beko je dah. Buang je ke lakap. Ya jadi makanan lawak sehingga aman di rumah tangga kita. Mungkin itu dari kami. Terima kasih banyak. Lebih dan kurang juga kami mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.